Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, arhamna bi rahmatikal wasi'ah وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا يا كريم اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق احينا ما علمت الحياه خيرا لنا وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا اللهم ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب ونسألك القصد في الفقر والغنى ونسألك نعيما لا ينفد ونسألك قرة عين لا تنقطع ونسألك الرضا بعد القضاء ونسألك برد العيش بعد الموت ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah yang masih beriktikaf di Masjid As-Salihin, mudah-mudahan ibadat salat kita tadi dinilai Allah ya. Mudah-mudahan dinilai Allah. Kita masih ada satu petikan pendek tentang sambungan gangguan syaitan dalam kehidupan ini ya. Dalam dua pertemuan yang lalu kita bincang tentang laluan setan ke dalam hati manusia. Ada 10 ya yang tadi bincang, masih banyak lagi. Di sini kita kisah ini banyak ditulis dalam tulisan-tulisan buku-buku yang ditulis ulama kita ya. Termasuk yang menceritakan ini Al-Imam Hasan Basri. Ceritanya sangat unik sekali. Katanya ada zaman dahulu, ini mungkin sebelum Islam ya, sebelum lahir Rasulullah SAW, ada kayu disembah oleh masyarakat. Lantas ada seorang lelaki yang imannya kuat, sangat bersemangat untuk memotong batang kayu ini. Dia cakap, demi Allah saya akan tebas pokok ini. Dia pun berangkat. Di tengah jalan terjumpa iblis. Ceritanya ya, si iblis bertanya, Anda ini ingin kemana? Apa yang mau dibuat? Saya mesti tebang pokok ini katanya, sebab pokok ini disembah oleh manusia. Tengok iblis cara dia tuh menjerat orang tuh. Kalau kamu bukan kamu yang sembah, orang yang sembah, kamu untuk apa sibuk-sibuk? Biarkanlah, kamu buat kerja sendiri. Gitu kira-kira maksudnya. Mesti saya tebang juga katanya. Subhanallah. Lantas dia cakap, saya ada satu cadangan. Kamu tak usah tebang, kamu balik ke rumah saja. Besok bangun tidur kamu dapat 2 dinar di bawah bantal. Subhanallah. Dipujuk dengan kebendaan. Begitulah cara iblis memerangkap. Berapa banyak orang yang terperangkap disebabkan uang ringgit, pangkat dan jawatan. Lalu si lelaki tadi bertanya, siapa yang menjamin 2 dinar itu, siapa yang jamin? Uang dulu dikira dengan dinar ya. Saya yang menjamin, kata iblis. Dia pun balik ke rumahnya. Pagi harinya dia jumpalah 2 dinar di bawah bantal. Dia pun happy lah ya, oh betul juga orang ini katanya. Lalu di hari berikutnya tidak ada dinar itu. Sekali saja yang ada. Besoknya tidak ada. Wah, kemarahannya naik lagi. Dia berangkat untuk menebang pokok tadi. Jumpa lagi dengan iblis di jalan. Kamu ini kemana? Saya nak tebang pokok itu juga katanya. Bohong tuh katanya. Kamu tak akan mampu menebangnya. Lalu sesudah mereka bertengkar, terjadilah pergelutan di sana. Menurut ceritanya, iblis tadi mencekik si lelaki sehingga hampir melayang jiwanya.
Subhanallah. Bila dia sudah nampak lelaki tadi tewas atau hampir tewas, baru dia menunjukkan belangnya. Dia menunjukkan belangnya. Tahu kamu ini saya ini siapa, katanya. Kamu main-main dengan saya. Sayalah syaitan itu, katanya. Kali pertama engkau berniat dengan ikhlas nak menyembah pokok itu lillahi ta'ala. Memang kalau kita bergulat memang saya kalah, katanya. Memang saya tewas tuh. Kali kedua niat anda dah berubah. Bukan lillah lagi. Lid dinar lagi. Untuk dinar lagi. Jadi itulah. Kamu ini hampir melayang jiwa kamu saya buat. Subhanallah. Dalam Quran kalau kita lihat ya, warning Allah tentang berdaya syaitan ini banyak sekali. Dalam Quran berulang kali disebut khutuwatis syaitan. Khutuwatis syaitan. Kita lihat kalau nak starting dari Al-Baqarah pun boleh. Lihat dari Al-Baqarah. Baqarah ada disebut paling kurang ada 2 kali barangkali ya. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, katanya jangan diikut jejak langkah setan, jerat setan, berdaya setan. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat halaman 25 ayat 168. Ini berkenaan dengan makan minum nih. Tajuknya makan minum. Ayat 168 ya, halaman 25. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Nanti ke depan lagi di halaman 40 berapa ya? 45. Di sini tidak ada ungkapan khutuwat, di sini ada asyaitanu ya'dukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Subhanallah. Ayat 268 halaman 45. Boleh dibaca ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Wallahu wasi'un alim. Ini bab infak. Tadi bab makan minum. Tadi bab makan minum. Ini bab infak, bab sedekah. Subhanallah. Yang menarik juga surah An-Nur. Surah An-Nur ya. Subhanallah. Surah An-Nur, saya sudah surah Al-Mu'minun, halaman 352 ayat 21. Subhanallah. Subhanallah. Di atas sekali ya, ayat 21 di atas. Ya ayyuhallazina amanu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Sama dengan yang di Baqarah tadi ya. La tattabi'u khutuwatis syaitan. Wa man yattabi' khutuwatis syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinallaha yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Ini tajuknya tazkiyah. Tajuknya tentang tazkiyah. Setan ini usahanya supaya hati itu kotor, minda itu kotor. Jangan ada peluang untuk jadi hati dengan minda, pikiran itu bersih. Karena bila hatinya bersih, mindanya bersih, nanti semua perihal kehidupannya akan berjalan baik. Bila hatinya kotor, mindanya kotor, semua serba tak baik. Solatnya tak menentu, siamnya tak menentu, ibadahnya kacau. Subhanallah. Subhanallah. Kita lihat dia punya makna secara ringkas ya. Ya ayyuhallazina amanu, ayat surah An-Nur tadi ayat 21.
wahai mereka yang beriman, la tattabi'u khutuwatis syaitan, jangan kamu turuti jejak langkah syaitan, perangkap syaitan. Dalam hadis juga dikatakan habail. Unaka warada fil hadis kalimat habail, jerat. Subhanallah. La tattabi'u khutuwatis syaitan, jangan kamu turuti jejak langkah syaitan. Orang beriman dia kena nampak. Subhanallah, subhanallah. Yang paling beratnya ya di zaman sekarang, media-media yang digemari, media yang digenggam, banyak di sana perangkap syaitan. Silap-silap orang itu sudah kena jerat. Silap-silap dah kena jerat, dah kena perangkap. La tattabi'u khutuwatis syaitan, jangan kamu turuti jejak langkah syaitan. Wa may yattabi', siapa yang menuruti juga, diturutinya juga jejak langkah syaitan, fa innahu ya'muru bil fahsya, syaitan itu akan menarik orang itu kepada yang fahsya, yang keji dan mungkar. Mungkin dari bab mubah dulu, dari harus ujungnya haram, harus ujungnya haram. Mula-mula mubah dulu, buka handphone mubah, pada dasarnya mubah harus, tapi dari yang harus nanti dia akan terjerat, dia akan hanyut, masanya akan hilang, Quran tak sempat pegang lagi. Subhanallah. Tengok di sini indahnya kalamullah. Walaula fadlullah alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Kalaulah bukan karena limpah kurnia Allah, penjagaan Allah, kalau orang itu bukan dijaga Allah, kalau Allah tidak jaga dia, ma zaka minkum min ahadin abada, tidak ada yang selamat, semua kena. Tidak ada yang selamat daripada berdaya syaitan. Ma zaka minkum min ahadin abada, seorang pun susah nak selamat. Itu maka kita diwajibkan memohon perlindungan Allah ya. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbin nas. Subhanallah. Ma zaka minkum, tidak ada yang selamat, tidak ada yang bersih. Zakah ini saya akar kata dengan zakka yuzakki ya. Kalau bukan karena limpah kurniaan Allah, jadi kita perlu mengharap Allah. Diri sendiri diandalkan tidak mampu, karena setan itu hebat, setan itu bijak. Subhanallah. Di zaman Nabi Muhammad SAW pun setan itu muncul ya, muncul. Subhanallah. Muncul seperti manusia hadir dalam meeting, dalam pertemuan, dan ada dia. Subhanallah. Walaula fadlu alaikum, kalau bukan karena limpah kurnia Allah ke atas kamu, ma zaka minkum min ahadin abada, tidak ada yang selamat, tidak ada yang bersih. Jadi kita perlu kembali kepada Allah. Tengok kuncinya lagi, walakinnallaha yuzakki man yasha. Allah akan mentazkiyahkan orang yang dipilihnya. Itu maka Rasulullah SAW bila baca ayat ini, baca imam tadi, wasyamsi wa duhaha, bila baginda baca ayat tentang tazkiyah, baginda spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ayat tadi, ayat surah Syams yang dibaca imam salat rakaat pertama tadi, ayat yang paling hebat dalam Quran karena diawali dengan banyak sumpah. Sumpah yang terbanyak dalam surah Al-Quran adalah yang terdapat dalam surah Asy-Syams. Tujuannya di sana mengingatkan kita tentang tazkiyah. Qad aflaha man zakkaha. Sana zakka, di sini yuzakki. Zakka itu past tense ya. Yuzakki itu present and future tense. Sama juga ya, sama-sama verb, kata kerja. Walakinnallaha yuzakki man yasha. Allah lah yang akan mentazkiyah orang yang dipilihnya. Ada 10% yang dipilih, belum tentu ada, belum tentu. Wallahu sami'un alim. Wallahu sami' alim. Allah tu maha mendengar, tahu dia siapa yang meminta ditazkiyah. Allah dengar,
Orang yang rajin berdoa tazkiyah, Allahumma ati nafsi taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta wali wa maulaha. Kalau orang itu tidak minta kepada Allah, berarti lupa kepada Allah, mengandalkan dirinya sendiri, mana mampu dia berhadapan dengan syaitan. Subhanallah. Wallahu sami'un alim. Allah Maha mendengar. Doalah dan berdoalah. Doa tadi ya, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta wali wa maulaha. Allah Maha tahu, Maha alim. Betulkah niat orang tu? Seriuskah niat orang tu? Betulkah orang tu bergantung kepada Allah, bertawakal kepada Allah? Kalau orang itu betul menyerahkan dirinya kepada Allah, Allah akan jaga dengan baik. Jadi begitulah perlunya kita bergantung kepada Allah ya. Ini mengimbas sedikit tentang maksud surah An-Nas, bahwa meminta perlindungan Allah itu wajib hukumnya. Berta'awuz itu wajib. Membaca auzubillah itu wajib. Subhanallah. Baiklah ya, mudah-mudahan besok lusa lah ya, kita akan start lagi dengan tafsir Al-Munir. Besok barangkali di mana ya, Sungai Ancing barangkali ya. Mungkin ada orang lain di sini dah diaturkan oleh pihak masjid. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Allahumma ati nafsi taqwaha, Allahumma ati nufusana taqwaha, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta wali wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka nafsan bika mutmainnah tu'minu bi liqa'ik wa tarda bi qada'ik wa taqna bi ata'ika ya rahman. Allahumma inna nas'aluka qalban salima, Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa, wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin, Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin, wahfazna min kulli su' wahfazna min kulli makruh wahfazna kama hafizta bi ibadakas salihin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Waktub lana kullal khair, Allahumma aktub lana kullal khair, Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir, innaka ni'mal maula wa ni'man nasir wa bil ijabati jadir ya mujibas sa'ilin. Allahumma mun 'alaina bi siyami ramadhan wa bi qiyamihi imana wa ihtisaba, waj'al siyamana wa qiyamana imana wa ihtisaba, وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وارحم أمة محمد الأحياء منهم والأموات، واجعل قبر الأموات من أمة محمد روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورنا وإياهم حفرة من حفر النيران. وارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم.